Chloe Maloney dúrig a ceathrú puinte a gháil sin iirecht an bhrear fad me sé ó Yarmá tá well fuair Mary Holgréine há sé sa bhuis sa líontán há sé sa bháide agus inis mar sin beidir go bin an splink a lasach iirechtaí chunta chláir an sa agus timppla 8 nóimití fáca go. Sin agus mar bhí ráteag in bhí an cúsin dí orchu agus hannig sé san am cartan clíthe sa fás 8 nóis faighte acu agus tugi sé sin monín dáib an bhfuil sé dabalta níos mó a curla sin a bhfuil sé dabalta tógal a dhéanúir sin agus beidir cool eile chur an mór. Agus bin Fidel na marin in na fuair an báide san níos mar sin isteach a Jóna dosathe báta bháin eile an lasar sa bhrachanis há sé ag Maloney an tasan mátá Róscailte agus hir an son a cosint de Chialdara Aoife Clifford. Agus sin an cosint Aoife Clifford a rís. Bhí an sort momentum sin ag an gClár agus éidir dul chun tosaí agus an dí chealbhú sin bhí sin an táirta faníon orann agus mátá sé dábalta beidir tógal a dhéanúir sin inis agus beidir ponte eile chur ar an tíhile an pár.